Inspetora Jerál Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonómiku, Sanitária no Alimentasaun, Odete Viegas da Costa, hamutuk ho ekipa konjunta Komérsiu Indústria, taka permanente indústria Frizi Manleuana, tanba la kumpre rekizitus. Inspetora Jerál haktuir, ekipa tun kedas iha momentu ne'ebá, observa no hetan duni infrasaun tolu. Ida relasiona ho ijienidade, ne'ebé grave tebes, segundu mak utiliza produtus prima, ne'ebé mak espiradu ona durante tinan ida, no ikus liu mak lisensa la tuir atividade ka atu prodús bebidas alkoólikas, maibé halo fali bebidas sumu ba labarik sira. Prezensa ami-nia ida-ne'e relasiona ho kompañia Frizi, ne'ebé maka ekipa inspesaun tun kedas iha fulan Marsu, dia 6 de março, fulan liubá, ne'ebé maka ami hetan mós keixa husi komunidade sobre fatin produsaun ida-ne'e. I ekipa tun kedas ida-ne'e hetan duni infrasaun tolu. Ne'ebé maka ida, ita-boot sira ohin haree, relasiona ho ijienidade. Ne'ebé maka grave tebes. I segundu maka utiliza produtus prima ne'ebé maka espiradu tiha tinan ida. I terseiru maka lisensa la tuir atividade. Lisensa atu prodús bebidas alkoólikas, maibé halo fali bebidas sumu ba labarik sira, normalmente mak produs. Agora, bebidas ne'e maka iha tipu oin-tolu, rasa strawberry, rasa goiaba, ho orange. I produsaun ba iha bebida ne'e rasik agora ne'e distribui iha territóriu laran tomak. I ida tan maka sansaun rua, sira kumpre tiha ona, maibé ohin ne'e ami prezensa ne'e para atu taka permanente ba iha fábrika. Tuir diretór kompañia, Bambang Hermawan, hateten prontu hala'o tuir de'it desizaun governu nian. Jadi, kita ikutin pemerintah. Yang merasa saya benar sendiri, saya harus ikutin. Karena kita ini seolah-olah pendatang, investor, diapain pun kita nggak bisa apa-apa. Nah, cuma saya kasih kesempatan ini, saya mengucapkan terima kasih karena ada wartawan yang bisa counter dari pernyataan dari mereka dan pernyataan dari saya. Yang mana yang benar, yang mana yang melampaui wewenang. Jadi kronologisnya, waktu tanggal 13, saya tidak ada di tempat, tahu-tahu ada orang FSA datang, main disegel. Nia hatutan katak sei kumpre tuir orden ne'ebé iha no sei hadi'a di'ak liután ijienidade no kualidade produsaun iha futuru, maibé presiza hadi'a mós servisu AFAESA, katak prosesu inspesaun taka indústria presiza iha kooperasaun entre parte rua.